la sainte baume. À dos d'âne, on gravit la montagne aux serpentes, un chemin large, plein de rocs et dur de pente, entre des buissons verts, sous un soleil brûlant. L'ânière en grand chapeau pousse l'âne indolent, dont le pas routinier vous berce sans secousse. Chacun parle, et midi de sa monture douce, mais les ânes rêveurs laissent sans s'émouvoir, sur leur dos résigné les colibets pleuvoir, trembler la jeune fille et rire le jeune homme. Ô héros du travail, noble bête de somme, sur le bord du chemin surgit de loin en loin un pilier effondré dont on ne prend plus soin, où jadis se dressait, appelant la prière, un sein couvert de fleurs dans sa niche de pierre. Et l'ânière qui parle à l'âne par instant vous conte comment Dieu fait grâce aux repentants, comment tous les chemins ramènent dans sa voie, que Magdeleine était une fille de joie, fort belle, et que Jésus toucha du doigt son front, ce dont les faux docteurs lui voulaient faire affront. Ce front touché du doigt porte encore une marque. Puis, Jésus mort, les Juifs mirent dans une barque la Magdeleine en pleurs abandonnée au flot. Mais Dieu la dirigea mieux que des matelots. Elle vint en Provence et vécut dans la Beaune, solitaire, aspirant l'éternel royaume, vivant d'herbe et d'eau pure, amoureuse de Dieu. Dessus le saint pilon, le plus haut point du lieu, des anges la portaient sur leurs bras dans l'espace, pour que plus près du ciel la sainte rendît grâce. Et telle on la voyait des plus lointains vallons, nue s'enveloppant de ses beaux cheveux blonds. Il est certain qu'on voit du haut de cette cime la forêt à ses pieds, la mer, tout un abîme. L'ânière ayant parlé frappe l'âne songeur. On atteint un plateau, mais l'esprit voyageur devance les pieds lourds et déjà se recueille dans ce bois, encore loin, dont tremble chaque feuille. La grotte, large et noire ouverture, apparaît dans le mont de granit, par-dessus la forêt qui monte jusqu'au seuil en pente de verdure. Au bois, au vieil enfant de la vieille nature, comme tes ifs sont fiers, comme ils bravent le vent, tes ifs noirs que la foudre a fracassés souvent. Tes arbres, peupliers, chênes, aulnes, érables, micocouliers, sont tous des aïeux vénérables qui se dressent encore vaillants quoique meurtris. Le rude vent du nord qui les frappe à grands cris, c'est qu'on ne les tord pas comme les joncs des plages, quoique leur cœur rongé ne disent plus leurs âges. Ô vieux magicien, ô Faust, n'est-ce pas là, le lieu même où l'antique Hélène te parla? Là, l'aile de l'amour sauvage nous effleure, l'arbre auguste soupire et la caverne pleure. Que désires-tu donc, source, éternellement? Mais la grande forêt est son propre tourment, et ne désire qu'être attentive à son rêve. L'arbre aimant l'eau, l'eau l'arbre, et la feuille la sève. Dans l'ordre des saisons, il poursuit toujours un cercle indéfini de nouvelles amours. Et c'est pourquoi le monde antique tu peuplé de chèvres-pieds furtifs, vaste forêt troublée, et tes pâtres, le soir, soufflant dans les pipeaux, auraient vu se mêler au bouc de leurs troupeaux, le satyre épiant les jeunes nymphes nues. Mais aujourd'hui, forêt que traversent des nus, dans tes capris figuiers, tes genêts tes houes, sous ton ombre le chant des nids semble plus doux. Parmi tes rocs vêtus de sombre hépatique, nous croyons voir, rêveurs, attristés et mystiques, errer dans ton mystère. Ô grand bois embaumé, la Magdeleine en pleure pour avoir trop aimé.